Hallelujah. Praise the Lord. Hor kothok belai hor baksa mukte ise thangi tongkhana haifano jora kaham samung humung paiei lenglamani jora o jorao temungsa extra samung krei samung numung sawi lenglamani jora omono perfect jora omono perfect time kaitoro tornani kaitani kok bai kuplong engnani. Hallelujah. Jefru phano jora mano magnangle khlailai thaikrei ok kuplong phano samung kaham ganao nukhe sanai phana manai layo haike sengsani samung se asuk important ngoni ni langmau hunke mothangnai jat kok pholani chamung kaitoni kok gathang kok obo busuk important ang thai chini langmao o kok no kuplong khe chini langmao tonnani bagui ang personally obono buzio te poito khlayo zora matter khlaya aisugo dibor khiring sarik hor himmui tongma zora thangma phaima sama bebak zora wono okok bai kuplong angi mano te okok belai important okok gathang kok kaitoni kok ni bagui kuno specific zora ni kri always bebak zora wono tamo ngi man maleseng kuplong khe tongi mano. Hallelujah. Fali zora kaham mano khaba tangi magnang khlailainai palkhe kaitono hambai relayane shep kaham ramani bagui te palkhe jotono share khlairelayane sini Facebook account nungthung WhatsApp nungthung group nungthung tangi hinmale samung bagui salai mani hai kaitoni kok obotebo nangsogo phari obono baglayane sa thaisa phono khnatung aje bagjaknai borok abo baini bini langma slaijaknai abo baini bini langmao mothangjak mungto phainai khaksang mungto phainai tongthok mungto phainai slaijak mungto phainai faidi aboni bagai sum share bo khlaira layane phari palkhe kaitono hambai layane. Thank you Lord for your love, grace, care, protection, and for everything. Afa, kathang ni jarise. Hamsajak kaham ni jarise. Lord nang zora kaham rakha. Amen. Saimai janarok baksa khanali apanang khana prayer khlaimani 50% internet pai off ngi tongka ang bai thang mukhom jakba noglia. Amen. Pari receive khailane. Amen hne. Hallelujah. Obono network ro mi problem modek pai rok thagi rok tongo te problem rok khlayo haifano kaitoni kok sereng thani sengna kebo kasui manya. Hallelujah. Praise the Lord. Tangmala kaito kaham akaham Jisu Kristo te chini langmao lokhlaikha te Jisu Kristo te kaham chini thari kuplong mani bai chungmo tabok kaham kaitor bai thang kathar Jisu Kristo bai thang ab kathar na chini thani lokhlai re mani bai chungmo tabok kathar majra chini bagi krikha tangla joto majra Jisu Kristo bini saka rojoka cross sakau rojoinakha majra bipring sapana krikha haike sengtabuk tamhne gosi mankha Jisu Kristo ang thansang mani bai ang borok katalangkha
Jisu Christani bagi kok khana mani bai hallelujah ang kahamungkha katharangkha bini thui kosok mani bani sumsok nakarjakha Jisuni bahan sekak jak mani bani haim ani hamyara hamka ang tabuk kahamung sukha hamsa jakse katharse obahaike o sini khogo kaitor mani bukhogo o koknomang kuplong khlai layana Jefro o bukhogo kaitoni kokmang kuplong engnai Jefro kaitoni kaitoni mungmang o bukhoba lobjak nai afro nini langma tibu kaham nislai kaham better nislai better abo nukjak nai nini langmao Hallelujah tini belai kheno nangkuk mani common engjagi mano Bible verse but kaito tini special ke phurna thangi tongo faidi aboni bagai reading layana Jisu Christo 5000 chela teibong logi song besarok no a hatai sakao hallelujah alai dakhe sarmani sing nokha hallelujah praise the Lord tini geseng abuya 4000 chela te prongni logi songrok no sarmani incident aro sing serang layan kaini no ang tamnai compare khlainai te compare bolte no aing kaini phasingo naharnai te aroni hoito sing serang lainai aboni slai sekang o Bible verse no sing bakhau ke kuplong khlaina layana te muito khlainayana Matthew chapter 15 verse 11 Matthew Mathai okay Mathai 15 ni 11 tam sijak tong It's not what goes into your mouth that defiles you ni so Mungsasuk sengsa ni manai rom ni nang tini wak bahan bo pham kabang saka Tomuno hozom ungyang ke abo ongkhori thang payo eba kpawo ongkhornai eba khitai nogo thangi nang tiklai ro hornai Mungsasuk sengsani mane samung hamya kosom ba okhlai sanai jat khi kupurnai jat ke abo hamya engei engmani bagai ongkhori thang payo busakni khi kupurmani bisingtei eba kpamani bisingtei Sengsani mungsasak samung abahaino hamyang ke ongkhor tang phayo kaham ke bo hojomungo hamyang ke ongkhor thang payo kaham ke ba hojomungo okay oboto srai sing sai manuna heba abuni yagola tamsa you are defiled by the words that comes out from your mouth heba borong muni so samung hamya sama bai hamyang ya kok sitra kok bising ni hamya kok ti khlaimani bukhuk ti samani abuni bagi se borok muni so hamya ngo tini kebang mo borok hamari manya nukhungo blessings krei belai sasarara walai mung tek to wana ma kirima sundruma tangi kuplong hanke o bukhuk ti kirimani kok no sau o bukhuk ti bigra kok no sau Obukugoi bigra kok kirimung kok no sau Faidi obukug bai kaham kok kathar kok hamsajak kok hamari gnang kok hambai kok khairung mung kok hamjak mung kok o kok no salayana Phatani samung sitra sakhe hamya tomung no engke hozom tomung no engya engke ongkhori thangpayo abasuk problem ya deherni bagai but korowoi sitethei siatethei sing mungsasak hamya kok samani obukhuk ti tikhlaimani abo hingke tamu khlai male singno barbat khlayo dongsho khlayo hamya khlayo agini ni bukhuk ti tamu kok ongkhori tongkha nang check khlai nai di khoroksa singni bagai hamya kok no nang sawi tongkha sei musuk thapla sanai gaija langnai obahai kok to sawi tongkha angba bekar se chugya se hamya se abahai kok no nang ba sawi tongkha
Tomong ama hai kogrong nini bisingo kuplong ngi tongka ba sawi tongo nang regularly pogoi ba situtui siatutui hingke nang sakbai thang theinani bagui se appreciate tongmani kelayo. Hallelujah. Ba tomong kaham kok Jisu Kristo bayang thansama bayang borok keta lengkha. Jisu Kristo ni kesabai ani hamya hamka. Jisu Kristo kok khenamani bay ani kaham engkha. Jisu Kristo kereng mani bani genang genang engkha. Jisu Kristo no bekabai poito klai subrai hini goshima bai ang mutangjaka. Ani munglangma bijabo suijaka. Ang suknahani borok engkha. O kongno nung sawi tongo hingke o keplai kethar kongno nung right lamau himi tongo. Nung soy kaham lamau appreciate tongo. Tei nung belai hamsa jak, tei nung belai kaham. Tangi hinmale soy nangmani kongno nung sawi tongo. Soy nangmani kong nini bukuk tui ong khori tongo. Aboni bagi nung belai kaham. Tei hamsa jak. Hallelujah. Praise the Lord. Network haimani bagi ani bukuk bai kong milia panangi mano. Tawanadi. Khorang khanadi. An mukhang nuya pan no problem. Ba bukuk bai kong milia pan no problem. But khorang le serai serai engan haima tongo. A khorang no khanadi. Kaito ni kong no khanadi. O phone asig important ya. Kaito ni kok su important. Hallelujah. Ani mukhang asig important ya. Kaito ni kok abo se belai important chini langbawo. Hallelujah. Aboni bagi khunju kukruk khanadi. Tamo. Hamya samung sakhe hozom tomuno ungyangke ongkhori thangpayo asuk problem kre. Kok sitra kok sake nasle mung kok te belai khen hamya kok te bigra kok thimung kok nung sawi tongo hungke abule nono dongsok khlainai. So bukhuk no control khlaidi. Sathini o tam sana mo sung sadi no problem. But sathini ole wan sugui sadi. Ui bo wak ban sao bo pun ban sao ba bom hai saya bom hai sao. Aba asik important ya tam sa jani jani thokjak mani samung sadi. Ar kono problem kre kai tona hambai re dui sadi. Nang mungsa sok thokjak ongke sadi kai tona hambai re dui sadi. Pheba ang drak sadi ni sai tong narok no. Pheba ang narok no swag nang di bire nang di ni sai tong ya. Hamya ya mungsa sok samung sajak nai samung healthy samung sadi. Okay. Kai tona hambai re dui sadi. Aba asik kono problem kre. Pheba kok saprole wan sugui bujiwi kok sadi. Nang wan sugui bujiwi kok sake nini bagi kaham. Wan sugya bujiya zoli unai kok bala bala sai takibidi. Aba tamu khlai himale nono problem khlainai. Tei nini langmawo belai ke tek to fainai. Age srai srai da. Mathai 15 ni 11 o okong seija. Tomono mungsa suk sa mungsa oke aba suk problem krei. Fatani bisunga hapmani aba suk problem krei. Bisingni fatara ongkhormani kok hamya kok aba suk borok no problem khlayo te dongsho khlayo. Nini bosano joli phano takul di kaham kok bai hamari di. Khorok sosok nini takung joli phano hamya kok ta sadi kaham kok bai bless khlai di. Nung hamya kolmani nasle mani te abo hai hamya kok bai kok samani bai bini hamyangi mano nini bo hamyang nai. Aboni baga hamya kok no ta sadi avoid khlai di. Kaham kok hamari genang kok okong no mang supply mang tongdi. Fighting geseng tabuk verse 32 thanglayane. 5000 chalarok te bini bosa logi songrok no Jisu Kristo tam khlaikya ruti leba te amagni baike ok supungi charkha. Ok supungi charsini char woi 12ta tukuri haka 12ta ora bara angkha. Nadi 5ta roti te tamo amagni 5 plus 7 মানে 5 plus 2 7 very important 7 number মানে godly number o belai kheno important amagi nai di pasta roti a magnai tamungkha a roti lebano
te amak ni no kai to Jisu Christ bai thang ya phao na kha te hambai re kha kai to no hambai re mani bai ta mung kha alai da ke brok sa lai kha ok supung isa lai kha belai khino akai isa lai kha salai mani ya gulo tamo 12টা টুকরি 12 তরক্ষা অব হাতাই সাকাও কাইতনি ক खोनालायमां অক খুইমা সুতু সাইমান লাইলিয়া আবাহাই জরাও যিশু খ্রিস্ট সামুংনো নাওই হামবাই রেখা তে হামবাই রে মাবাই ফলানি সামুং সিমবরক সালাইলিয়া বসাকনি সামুং যে সারা নাংমানি অক খুই তংমা জরাও আ সামুংনো বরক মাসাখা सेम इंसिडेंट अब के 5000 चलानी सावना अब के 4000 जों मैथ्यू चैप्टर 15 verse 32 नगो I feel sorry for these people जिशु ख्रिस्ट ताम होनका ओ बरग रो ओ खुइमा तंमानो नगै माने बे बनरक थानाय रक काइतनि को खोनामां सालतामुङै थांका बहगो कल सापन सामुं करै सो बरगनि ओ खुइमानो नगै खाइरक जाखा जिशु ख्रिस्ट हालेलुया हाकेताम साका I don't want to send them away hungry बरं ok खिरुय आं रहना मुसुंया ok सुपुंना मुसुंगो ok सुपुंगि सारना मुसुंगो नि जिशु ख्रिस्ट साका फेबो साग्रि रक्तम सालाक्या where would we get enough food here in the wilderness बक्ते बर हासिं पान्थरो आसो खासिं पान्थरो ओके काइतनि कक सोरंलाय तंलाय मानि कुथुम लायै का आ जागावले बियांनि सामुं फाइसिनाय साग्रि रक अकंनो जिशु ख्रिस्टनि थानि सालायक्या बरनि आसो सामुं मानानि अ हासिं पान्थरो बरनि सामुंनो बरनो सारानानि अबायके साग्रि रक जिशु ख्रिस्टनि थानि वो सालायक्या After tamunka Jesus asks how much bread do you have 너는 야파 무슨 똥바 또르 똥 니슨가 아플 보럭 살아있야 7 loaves 7칸 오케이 로티 랩시니 7টা 로티 똥 보럭 살아있야 때 아 마부스 거로 살이야 because 아 그리카나 마똥고 폰사스 그런나 각사스 그런 아무 few piece니 사가버 so main important 타모 7 loaves মানে 로티 7칸 Ayang monadi a pasal arsar puru 5 plus 2 7 tau bahino 7 bela important hallelujah praise the Lord tamung kha a satkan rutino Jisu Christ ya phau nakha te kai to na hambai rekha te borok ok supung isalaikha alaida khesalaikha saman ya golo 7টা টুকরি 7টা ওরা 7টা ওরা কুপলুং রুটিতে আ তরক ফিকা নিসাও ওকে সরংজাকনাই তামरो 5000 সারফরু 12 টুকরি এনাফ তরকা 4000 না সারফরু 7টা টুকরি 12 তরকা সরংজাকনাই তামো 12 মাসই তামো ওং 1 বছর 7 দিনই তামো ওং 1 সপ্তাহ মাস বুরুম সারনানি বাকি যিশু রেডি সপ্তাহ বুরুম নন আলাই দেখা তনা বাকি যিশু রেডি অভাব গরৈখে বছর বুরুম মানে মাস বুরুম ন বছর থগৈ নন আলাই দেখা তনা বাকি যিশু রেডি সপ্তাহ বুরুম নন আলাই দেখে বেলাই হামসারুই খাকসাংরাই টংথগরুই তন্নানি বাকি যিশু রেডি Nwngse Jisu Christo bai alaida khlai rjakna bagui ready da Nwngse Jisu Christo bai mas thogui naikoljakna bagui ready da Nwngse Jisu Christo bai sapta thogui hamari khlaijakna bagui ready da sungmungkhe obosei Jisu ko ready mas brum nono hamari khlainani sapta brum daily nono bless khlainani nono naikolnani Muchung Jago Nwngse ready da Jisu Christ bai Naikoljak nani sapta brum
tal brum brum ready da. Hallelujah. Tini kebang borok. Jisu Kristo tonggu hun pano. Kaitoni hamari wo tonggu hun pano. Sakni panno asalayo. Mansugli hangke se o Jisu huni pailayo. Tomungno sorry hamya engke puila doktoro tangai biti pokai salai grau. Biti hamya ya kahamno. Ab biti bai hamsugya angmani ya gulo hangke. Jisu Kristo o yasko sung pailayo. Muktere kiklai pailayo. Okay. Hamradi hene. Okay. Biti kaham. Abo serapsani bagai nono relief ro. Hamri tono. Haine hai bemar paipiro. Haine hai masafiro. But Jisu Kristo o completely submit klaimani. Te ashamani hinke tamuhun male. Neng permanent healing no receive klaimano. Molbrum ni bagi kaksangi tong thogi nyeng tongi mano. Hallelujah. Abuni bagai o Molbrum ni kaksang ma reiman nai hamrumung no ya farman nai bono no neng asa ke saya diba. Bono no neng ya far ke saya diba. Kaitor bo obono musung jago. Jisu Kristo tei bebak submit klaiteng neng ang sengjotono. Mot borok abahaya nijeri phanno asa layo. Mansuglia hangke mukti khiklai phailayo. Hallelujah. Samung sarai mansuglia hangke Jisu ni phailayo. Okay, bai thang kapra sini kapra oi engsuglia, englia, musanglia salia hangke apro phailayo. Abahita engdi. Jisu Kristo serapsani bagai neng bai tongnani bagai phaya. Molbrum brum. Nini langmani malik engi tongnani bagai se phayo. Malik khlai di bono. Asha di bono. Depend khlai di bono. Yafar suk di bono. Roti leb ba amag ni yafar ma bai 5,000, 10,000 borok rok. Alai dakhe ok pungi masaka. Roti leb sini yafar ma bai bohaino. Tamungka alai dakhe salai manka. Ok supungi salai manka. Jisuno yafar ke obab geri ungu. Jisuno yafar ke Jisuwa asa ke bemar geri ungu. Kaksang mung bai mang kuplong ke tongi mano. Tong thok mung bai mang kuplong ke tongi mano. Haipano borogro nijini phanno puila asa layo. Mansugya ke Jisu phailayo. Abuni bagi odro mudro ungai kaito renamu sungjapani blessings no yasagi manyang layo. Abo haitangdi bebak submit khlaidi kaitoro te shoitano kebengdi te keplai khemang tongthogi tongdi neng udru mudru bkha jefru ungo shoitan kelai sake nono confuse khlayo te nini aroni kebang ma khokjaknai khogo bothana lama sanamo te nono sokomori payo but jefru neng kaiton thani submit khlayo shoitan kebeng jago bini planning roktai nini thani success ngya kaitoni hamari kaitoni musungma simi kuplong ongo haike tamu ong nini ani langma musango tong thogi sung tongoi mano. Hallelujah. Abuni bagino tini sini serengjak nai tamo sapta thogoi sungno Jisu Naikola musung jago mas thogoi sungno Jisu Naikola musung jago neng angse bahai Nwngse bahai Jisu bai Naikoljak na bagi ready da neng Jisu Kristo bai teiduljak na bagi sarjak na bagi blessings yafarjak na bagi alaida yafarjak na bagi neng ready da ready hinke busakno depend tak khlaisidi Jisu Kristo no depend khlaisidi bono yafar sugoi residi. Hallelujah. Praise the Lord. Piaba tabuk phano neng clear ang sugyako Jisu Kristo nini bisungo tore tong krai. Okay, neng bkhabai poito khlaisugi mansugya kongke srai ngi tini. Nini bagai langmar nai abo Jisu Kristo no. Beni bahan sekak jakmani bai nini hamya hamka. Bo khukti musujakma bai kri ingmani bai gnang neng engkha. Bo cross saka thyi thangai basamani bai neng mothang jakka. Hallelujah. So neng poito khlai di.
Tomono poito klayo hunke ani logi logi opreya no klaydi suri di sadi hambai afa nungbelai kaham nini khairok ma hamjak ma pai flaya subra Jisu nang ani langma roi nang ana hamari klayka hambai Jisu nang ani langma wo paimani bagai nang bahan nini bahan sekak jakmani ba ani hamyarok hamre jaka nini thei kosok mani ba ani sumsok nakar jaka nang kok khnanai engmani bai ani kahamungkha nang cross sakawa ani bagi langma sasoka tei saltan yaglo thangi basaka ang bokhabai poito khlayo nang ani bagi samung kaham khlaimana ang bokhabai poito khlayo tei ang bukhuk bai ke goshu Jisu nang ani subrai o Jisu nang ani subrai hambai nonang bokhabai poito khlaimani bai bukhuk bai subrai ni goshi mani bai ang mothang jaka o mothang jak monotoi Romans chapter 10 verse 19 no seimani abono ang poito khlayo aboni bagai tini ang bukhuk bai nono subrai ni goshu hambai hambai ang tai theimongo kerikha chuknahani borok ongkha kaitoni bwsangkha mothang jak mung ani ongkha langma bijawani mung suijaka ang tabu ketharse kahamse hambai subrai Jisu nini zarei anga sekahamung iman mani pagai hambai afa Jisu Kristo no roi nangana hamari khlai mani pagai amen nang tomono poito khlaiei ani logi logi prayer khlai kya hanke okay saiman sidi nang mothang jak mung bodolo khop jaka theimung nini bagai kerikha o mothang jak mung kok obo ang saya Romans chapter 10 verse 19 sujak tongo bokhabai poito khlaiei bukhuk bai Jisu no subrai hini gosi ke mothang jago o mothang jak mung no nang receive khlaikya tomono nang bokhabai poito khlaiei nang ani logi logi prayer khlaikya hanke yes a prayer bai a mothang jak mung bodolo nang khop jaka amen khasrang sidi Jisu bai Naikoljak ti bini Naikolmao kuno hamya kerei ar kaham khaksang mung tong thok mung mothang jak mung simisu tongo amen faidi hinke tini asung nang siteng o kathang kok kaplai kok no nini takhuk nini bukhuk nini jati masak nini mare kiching borong thani share khlai redi hallelujah tangi hinmale kaitor belai kaham mini khairok ma hamjak ma pai flaya o kok khorak sasuk tomono bujike kaitor bini langma samung khlai dai tebo bo salai jaknai mothang jak mungo sokpai tong thogoi khaksangi tongoi mannai hambai tomono norok Bible study group Bible study attend khaina musungo hunke the body of Christ ni WhatsApp group tongo sanamjak jara live nainai kaitoni kok daily khnanai titebo torna musungnai borokni bagai sanamjaka o group the body of Christ nung join na musungo hunke nini bumung te nini number no ani thane send khlaidi ani WhatsApp number ro hordi ani WhatsApp number hunke 9774518979 ang tewse sauknadi 9774518979 okay haike asung nang siteng tini jotona hambai naro patiently kaitoni kogno khnawi tongmani bagai hallelujah khanani Bible study manjak lainai tei live tomono phaiman ka phaipiu amen